Asina ta un bendishon pa kada un. Awe nos ta bai kontinuá ku e tema E Marka di e Bestia, Kiko E Ta? Ta un tema, Revelashon kapítulo 13 ta un kapítulo ku nos tin ku ègt studia bèrdat ku kidou poko poko pa nos por komprendé debí ku e tin di aber ku e tempu ku nos ta biba den. Pa nos habri nos ta kuminsá ku Revelashon djes djes Revelashon unu versíkulo un te ku tres e ta bisa asina aki, E revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto, i el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio pa medio di e palabra di Dios, e testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa, esun ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Ke men awe, nos ta bendishoná na momentu ku nos habri e palabra, lesa, tende, manera bosan ta tende, manera ami ta lesa, bosan tambe ta lesa, manera nos ta paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, den e buki aki, den e buki di Revelashon, pasobra e tempu ta serka. Yahweh nos ta bai wak kon serka nos ta di e tempu. Manera nos a kohe siman pasá, den e tema ku nos a trata siman pasá, e ta bisa, Awor, ora Hesus a bin den distrikto di Sesarea di Filipo, el a puntra su disipelnan bisando, Ta ken e hendenan ta bisa ku mi ta? Nos a bisa esei siman pasá. Anto e hendenan ta bisa hopi kos. I nan a kontestá, Algun ta bisa Juan Bautista, otronan Elias, otronan Jeremias òf un di e profetanan. Pero kiko Hesus a bisa nan? Ken boso ta bisa ku ami ta? Men di awe Dios, manera siman pasá nos a bisa kaba, Dios ta interesá pa kada un di nos sa kiko realmente e asuntu ta. Dus no loke media ta bisa òf simplemente otronan ta bisa, pero kiko e Palabra di Dios mes ta bisa. Esei ta loke Dios ke sa. P'esei el a puntra, I Simon Pedro a kontest'é i bisa, Abo ta e Kristu, Yu di Dios bibu. I el a kontest'é i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Yonas, pasobra no ta karni i sanger ta revelá esaki na bo, sino ken? Mi Tata ku ta den shelu. Dus ora nos wak Revelashon unu tres, el a bisa, Bendishoná ta esun ku lesa, esun ku tende e palabranan di e profesia. Ke men awe, mesun bendishoná ku Simon Pedro tabata, nos tambe por ta ora nos tambe haña e revelashon aki di Dios mes. Ora nos kohe un Pedronan, kapítulo, no, dos Pedronan, kapítulo un, versíkulo diesnuebe, e ta bisa, Asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa na cual boso ta haci bon di pone atencion como un lampi cu ta lusa den lugar scur y como a ta bisa te ora dia habri y e strea di maruga sali den boso curason. Dus asina ta bisa nos tin e palabra profetico di cual Nos ta hasi bon di pone atenshon. P'esei awe, kada un di nos, Dios ta bendishoná nos pasobra nos hasi bon di pone atenshon ora ku nos ta bai studia huntu e buki di Revelashon kapítulo diestres. Dus awe nos tin e spiritu santu, siman pasá nos a bis'é, nos mester di e spiritu santu. Dikon? Pasobra e lo revelá na nos loke tin di bin. Juan dieseis versíkulo diestres. Asina ta ku e kosnan spiritual, nos a bisa el, un Korintio dos dieskuater, e kosnan spiritual mester wòrdu di. Een chip in je hand waarmee je kunt inloggen op je computer, je auto openen of. Social media profiles, wachtwoorden, bitcoins bijvoorbeeld. En in de rechterhand ja, voornamelijk visitekaartje. In beide handen kan ik. Dit is de chip in de capsule. 886 bit geheugen. En daar kan je in principe alles op zetten. Als je daar, om zo'n dingetje in je lichaam te hebben. Over 10 jaar zal er een heel groot gedeelte mensen zo'n Bon, akinan nos a mira, i e pregunta ta ei: akaso esaki ta e marka di bestia? Si, nos ta dal bai numa. E ta bisa: akaso esaki ta e marka di bestia? Dus otro siman, òf e siguiente tema, part 3, mi ta bai mas di, bi kor mi tabata studia tema, m'a ripará ku tin algu kos ku mi tin ku kubri, promé ku mi yega na marka aktual mes. Dus awor nos ta sigui bai komo tiki mas den skritura, anto finalmente nos ta bai analisá Revelashon 3, manera nos ta mira akinan. Revelashon 3 ta bisa: "I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera", versíkulo 3, "esaki a wòrdu heridá pa muri i su herida fatal a wòrdu kurá. I henter tera a keda asombrá i a sigui tras di bestia, i nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat na e bestia, i nan a adorá e bestia, bisando: Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? I a wòrdu duná na dje un boka, ku tabata papia palabranan arogante i blasfema, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. El a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i e tabernakel, esta esnan ku ta biba den shelu." Ban sigui esei. E ta bisa: "El a wòrdu permití pa hasi guera ku e santunan." Ok, nos wak tambe, nos tin pari mic. Si e sangu di mic bi por ser ta bon, si. Mi djis wak. Sangu tin e. Ok, mi ke otro di mic paga. Ok, bon. Ok. Ok, laga nos sigui. "I a wòrdu permití na dje pa hasi guera ku e santunan i pa vense nan. I pa outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. I ku tur ku biba riba tera ador'é. Tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde fundashon di mundu den buki di bida i di e lamchi ku a wòrdu matá. Esun ku tin orea, lag'é tende. Esun ku ta destiná pa bai den koutiverio, den koutiverio ta bai, i esun ku ta destiná, esun ku mata ku spada mester wòrdu matá, ata perseveransia di i fe di e santunan." E ta sigui bisa: "I mi a mira un otro bestia, siman pasá nos a deal kuné, ta sali for di den tera, i tabatin dos kachu manera lamchi, i tabata papia manera dragon. I ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia, i tabata hasi esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. I tabata hasi señalnan grandi i asta ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. I ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin herida di spada i a bolbe biba." Ok. "I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber." E ta bisa: "Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprondementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e ta number di un hende i su number ta 666." Ok. Ban wak eri, ban hasi un palabra di orashon. Asina ku nos por bai profundamente den dje awoki. Ban resa. Tata di amor, awe mainta, Señor, nos ke pidi Bo awe, Tata, ku tur sinseridat di nos kurason, pa e Spiritu Santu, Tata, por dirigí e tema aki, for di awoki te na final, Tata, laga ku por ta komprendibel, revelá esaki na nos atraves di Spiritu Santu, kita tur strobashon, Tata, kita tur kos, Tata, ku por kita nos mente di konsentrá e tema aki, Tata. Papia ku nos atraves di e tema, prepará nos atraves di e tema, ta nos deseo, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, nos tin un kantidat di kos, pero awor nos ta bai focus ei, kiko ta e kos ku ta resaltá den e kapítulo aki, kuminsando na versíkulo 3, te na 18 ku nos a lesa, kiko ta resultá, kiko ta resaltá, sorry, den henter e kos aki. Nos skohe Mateo 24, 24, mas nos ta mira riba pantaya, e ta bisa pasombra Kristonan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señal i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, hasta e elegínan. Dus kiko enemigu ke hasi, gaña, si ta posibel, hasta e elegínan. Wak e palabra, si ta posibel. Ke men di eigenlijk esnan ku ta studia diligentemente, esnan ku ta paga atenshon na kos ku ta pará skibí, den orashon, den ayuno si por, i ta dediká nan mes na studia esakinan, ta imposibel pa wòrdu gañá. Pero enemigu sowieso no ta sinta ketu, e ta wak si toch tin un chèns pa gaña e elegínan, eskohínan di Dios, i ami i abo por ta un skohí di Dios. Basta nos ta deseá pa ta un skohí di Dios. Dus enemigu ta buska moda di gaña, hasta esnan ku ta studia e palabra, pero nos ta dependé i konfia riba Dios su Spiritu Santu. Ok. Dus ban wak e pasonan, e pasonan aki ku nos ta bai wak awe, laga mi djis ali pa mi lesa, ban wak pasonan pa yega na e asuntu real. E ta bisa diabel a skonde, un siman pasá nos a kue, ku promé bestia tabata ken? Vatikano. Roma, Vatikano, i lógikamente e Papa ta e representante. Nos a kue siman pasá, i di siman pasá tambe, nos a mustra ku Beibel i historia di pasado i historia aktual, mustrando nos eri ku di dos bestia ta Merka di profesia. No tin duda ku Merka di dos bestia i nos a mira ku tur evidensia bíbliko, ku Revelashon 7 i tambe Revelashon 3, tambe ta mustra nos ku e promé bestia ta representá Roma, Vatikano, di otro palabra, e papado. E promé bestia, nos a bisa, ta instigá pa diabel, e diabel ta skonde su tras, osea, e mester gana konfiansa bèk di mundu, pa via dje e enemigu haña loke e ke. Nos a kòrda den Eden, el a usa e kolebra pa gaña Eva, i aki, despues di tempu, el a usa Jezabel, asina el a sigui usa Herodias, asina el a kana bin un tempu, e ta usa Vatikano, pa asina e por gana konfiansa bèk, pa asina e por risibí loke ke. Otro palabra, punto número 3, e tin ku gaña e di dos bestia, osea, e di dos bestia, esta Merka, tin ku duna dominio bèk mundial, osea, dos, e di dos bestia aki a trese separashon entre iglesia i Estado. Debí ku lei a sali ku no tin un papado, no tin un ku por disidí, riba konsenshi di hende, anto finalmente Estado no tin mas dikta di iglesia i vice-versa. Un separashon, dus finalmente e promé bestia, esta Vatikano, mester gaña Merka, pa asina e dominio bèk. Punto número 4. Pa e por gana e gobernashon merikano i tumba e konstitushon ku e leinan ku ta stroba di ehersé outoridat e tin ku gaña protestantismo i gana nan promé na su fabor. Ma mira pasonan, dus Roma, Vatikano, no por sali haña dominio. P'esei Revelashon 3 ta bisa, E ta haña dominio bèk serka ken? Serka e di dos bestia, kual ta Merka. Pero kon? Versíkulo um, Revelashon 13 ta bisa atraves di engaño. Versíkulo 14 ta bisa e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia. Ke men, huntu ku protestantismo ta wòrdu i ta influensiá estado, anto finalmente asina nan ta bai lanta un imágen di e bestia i duna e bestia, promé bestia Vatikano, su poder bèk pa e por dikta, pa e por hasi, pa e por deshasí. Ok, dus awor tin ku tumba konstitushon i gana òf gaña protestantismo pa gana nan na su fabor. Punto número 5. Protestantismo lo mester bandoná su protesta kontra katolisismo i entregá su derecho di libertat religioso i imponé esaki na Estado amerikano, o nan a uni bèk, no tin mester mas protesta i separashon. Ok, bou di influensia di katolisismo, protestantismo lo influensiá Estado amerikano pa forma e imágen di promé bestia bèk. Punto número 7. Pa mundu por adorá diabel atraves di katolisismo, mester bin leinan ku lo kita nos libertat religioso i pone nos adorá kontra nos boluntat i konsenshi. Laga mi para ketu akinan. Punto número 5, 6. Ora nos menshoná katolisismo, nos no ta menshoná esnan ku ta bai sinseramente bai adorá. Nos ta menshoná, ora nos menshoná katolisismo, nos ta papia di sistema ku ta drai e Iglesia Katóliko. No hendenan ku ta bai tur djadumingu inosentemente, nan ta inosente te ora ku e bèrdat yega i nan rechas'é. E ora nan ta inosente. Pero promé ku esei, promé ku nan e bèrdat, nan ta inosente, ora nan no konosé e bèrdat. Dus, nos no ta dirigí na e hendenan, sino na e sistema ku ta rule e katolisismo. Ok. Pa mundu por adorá diabel atraves di katolisismo, lo mester bin leinan ku lo kita nos libertat religioso i pone nos adorá kontra nos boluntat. E guera ta un guera di adorashon i esaki lo wòrdu demostrá di un marka kaminda ambos partido lo marka ken su adoradónan ta. A mira, dus ora nos a Revelashon 3, loke a resaltá hopi, tabata adorashon. Pa medio di forsa, pa medio di un diktadura, ningun hende no por kumpra bende sin nan no adorá e di dos bestia aki. Promé bestia e di dos. Lógikamente, e di dos ku e adorashon i esun ku su tras ta enemigu. Ok. Nos a studia siman pasá, kiko e dos kachunan manera lamchi, òf e papi manera lamchi, pero e bestia tin dos kachu, nos a mira ku nan ta representá republikanismo, un nashon gobièrnu sin rei i tambe libertat sivil. Nos a mira e otro kachu, nos a mira siman pasá, ta protestantismo, un iglesia sin papa. Ok, libertat di konsenshi, libertat religioso. Dus dos kachu ta e separashon di iglesia i Estado. Pues libertat religioso. Pues komo ku tin libertat religioso, e Vatikano no por hasi nada. Pues tur hende ta liber pa adorá manera nan ke. Iglesia no ta mete ku Estado i Estado no ta mete ku iglesia. I p'esei tur hende ta liber. Dus pa un obligashon pa adorá, mester tin un forma pa wipe out e konstitushon, pa kambia leinan, pa kita libertat religioso i kita libertat sivil. Dus libertat religioso, si bo kit'é, bo por forsa hende pa adorá na bon manera. I si bo kita libertat sivil, bo pone dekreto di morto si hende no adorá na bon manera. Dus e di e promé bestia Vatikano lo mester bin ku forma un strategia pa e tumba e dos kachunan aki i finalmente pa Estados Unidos entregá tur kos bèk na e promé bestia. Nos a mira siman pasá den parti kòrá, manera nos a mira riba screen, nos a mira kaminda mi mouse ta, e ta bisa, But the great majority left Europe to worship God in the way they believed to be correct. Ok, dus kina asina a bandoná Europa, siman pasá nos a mustr'é ku e promé bestia, Roma, Vatikano, e papado, ta sali fe den laman i e tin un lugá, laman nos a bisa siman pasá ta multitut, nashon, pueblo i lenganan, i ora el a sali fo'i dje multitut den Europa, pasobra Roma ta den Europa, anto nan a bandoná, nos a mira Revelashon diesdos, dieshete, ku awa a, el e awa, el a bisa tera a guli e muhé, den otro palabra e iglesia di Dios a tera, esta Estados Unidos, a tumele i finalmente a buta e libertat religioso. P'esei nan a hui for Europa, anto nan a bai Estados Unidos. Ok, siman pasá nos a bis'é. I e pregunta ta sigui, Kiko ta e marka di bestia? Ok, debí ku tin asina tantu konfushon, mi no por bula bai pa splika kiko e ta. Ok, si mi tin ku kue paso a paso pa no laga ningun buraku di Beibel habrí. Nos ta recap, e promé bestia, nos a bisa ta Roma Vaticano, manera mi a ripitié, di dos, Merka, Estados Unidos, pues Merka lo duna outoridat bèk na Vaticano pa por dikta su sistema religioso apóstata, apóstata ta nifiká un sistema ku a bandoná Dios, un sistema kontra e siñansa korekto, anto finalmente ta bai imponé esei bèk na mundu manera Roma a yega i hasi kaba na aña 538 pa 1798. Ok, nos a mira siman pasá e latin, kuen latin riba e dòler merikano i tambe lógikamente ingles. Nos a mira ku e dosnan, e promé bestia Roma, e di dos bestia Merka den profesia tambe. Ok, nos ta sigui ora ei. Kiko e enemigu ke? Adorashon. Ta un guera di adorashon. Ban pa ketu Isaías 14 versíkulo 13. E ta bisa, Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu i lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea. Diabel ta papia den su pensamentu, anto na e partinan mas retirá na nort lo mi subi, ke ta bai hasi? Mas altu ku e alturanan di e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Sin embargo, Dios a bis'é, Lo bo wòrdu tirá bou den Seol, te n'e partinan mas retirá di e abismo. I men ki ta pasa? Revelashon 12 ta bisa bo, El a kai riba tera. Òf mihó bisá, el a haña su lugá riba tera ora ku Adam i Eva a desobedesé Dios, e a bin goberná, e a bin dirigí. Pasobra finalmente Dios a buta Adam i nan pa Adam goberná, pero e a bin awó na lugá pa e bin goberná. Anto Hesus mester a bin bèk komo e segundo Adam pa tumba bèk loke enemigu a ku e e ke goberná. Dus ki ta pasa aki nan? E enemigu ke halsa su trono pareu ku esun di Dios. Eigenlijk e ke surpas'é. Dus al final si Dios komo Kreador meresé tur adorashon, lógikamente si Diabel tambe ke subi su mes mes haltu o mas haltu ku Dios, ta nifiká e tambe lo ke Adorashon. Ok. Dus diabel ke ta na lugá di Dios, pues tur loke Dios ke, e tambe ke. Dios ke adorashon i lógikamente e tambe ke adorashon. Akaso Beibel ta mustra nos el a manifestá esaki? Ban kue Juan kuater 23. Juan kuater 23 ta bisa, Ma e ora lo yega i ta kuando? Awor, ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i den bèrdat, pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Ripará ku Beibel ta bisa, Den spiritu i den bèrdat, e kombinashon perfekto. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Ke men komo ku bo no por mira Dios, manera e mandamentunan di Dios ta bisa, bo no por traha un imágen, pasobra bo no sa kon Dios ta, bo no sa kon Hesus ta, ke men p'esei e adorashon mester ta den spiritu i den bèrdat. Dus den bo mente bo ta adorá Dios i di akuerdo ku e bèrdat ku tin skibí den Skritura. Dus kiko Dios ta buska? Adoradornan. Ok, laga nos sigui. Dios ke adorashon. Revelashon 14, 7. El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun k'a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Dus adorá ken? E Kreador. Hopi bon. Laga nos sigui, Hurry. Dios ke adorashon. Nos a bisa hoy, mi sigui bai, ok. Dios ke adorashon. Éxodo 7, 16 ta mustrabe, Éxodo 9, 1, Éxodo 8, 1, Éxodo 10, 3, mi ta bai lesa tur, mi ta lesa un so. E ta bisa, i bis'é, e Señor a bisa Moisés pa bisa Fárao, E Dios di e hebreonan a manda mi serka bo bisando, Laga mi pueblo bai pa nan Bai pa nan sirbi mi den desierto, ma mira, ta awor bo no a te awor bo no a skucha. Dus Dios a bisa Moises, Bisa Fárao pa laga mi pueblo bai pa nan por adorá mi. Na ingles e ta bisa bo, so they can worship me. E ta bisa bo dirèkt adorá mi. Na papiamentu e ta bisa sirbi mi. Dus finalmente Dios ta bisa, E ke adorashon. Boso te ta Kreador. Pasobra nan si mira klaramente kiko Fárao a bisa Moises. Fárao a bisa Moises, Wèl, no bai muchu leu, keda den Egipto, adorá mi den Egipto mes. Moises a bis'é, No, Mi no por adorá bo den Egipto, versíkulo 26. Versíkulo 27, Moisés ta bisa, Nos tin ku hasi un biahe di tres dia den desierto, anto ayanan nos lo ofresé sakrifisio na Dios. Den otro palabra, ayanan nos lo adorá Dios. Nos no por adorá Dios den Babilonia, i si no, nos tin ku adorá Dios for di Babilonia. Nos tin ku sali fo'i Babilonia pa nos por adorá Dios. Sali fo'i Egipto ta e mesun kos. Babilonia òf Egipto tin e mesun konsepto den e kaso aki. Versíkulo 28, I Fárao a bisa, Mi no ta laga boso bai pa boso ofresé sakrifisio na Señor boso Dios den desierto, kon tal, no a bisa mi ta laga boso bai, kon tal ku boso no bai muchu leu i hasi súplika, òf di otro palabra, hasi orashon pa mi. Dus, el a bisa nan finalmente, el a haña forsá ta laga nan bai, pero e ta ke pa nan adorá den Egipto. Moisés ta bis'é ku nò. Despues e di, Okey, Djis bai i nan mes pafó, anto adorá Dios. Pero Moisés a bis'é, No, nos tin ku bandoná Egipto, bandoná e sistema di piká kompletu pa nos por adorá Dios. Bo a mira atrobe e prinsipio? Den spiritu i den bèrdat. Den Egipto no tatin e bèrdat. Nan mester a sali pa nan por haña e bèrdat i adorá Dios di akuerdo e bèrdat den spiritu. Ok, dus Dios ke adorashon ke tu bai. Mira loke e angel ta bisa Juan, e ta bis'é, Adora Dios. Mira, dus henter Skritura ta mustra bo ku Dios meresé tur adorashon, tur honor i tur e gloria. Pero e enemigu tambe ke adorashon. Mira, mira loke ta bisa um, Hesus akinan. Kiko diabel ta bisa Hesus? Versíkulo 8 di Mateo 4. Atrobe, diabel a bira riba un seru masha haltu mes i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria, i el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo. El a bisa Hesus, Si bo tira bo kurpa abou i Adorá mi. Dus Dios ke adorashon, diabel ke adorashon. I ora nos lesa Revelashon 13, loke tin den, loke ta resaltá mas di adorashon ku diabel ke atraves di e promé bestia, atraves di e di dos bestia. I komo tin hendenan ku ke sirbi Señor ku sinseridat, e ta hasiel obligatoriamente ku hende mester adorá manera e ke. Ok, laga nos sigui wak. E ta bisa asina aki, Nan bo ta mira ku e pueblo den Huesnan 2 dies 2. A buig pa otro diosnan, a sirbi Baal, a sirbi Astarot. Aki nan mira den 1 Reinan 22, 53, asina el a sirbi Baal i a ador'é. Den otro palabra, Baal ta Satanas mes tras di henter e sistema di adorashon ei, i finalmente loke Gabi ke ta adorashon. Nos ta mira atrobe den Revelashon 13, i nan a adorá dragon, i nan a adorá e bestia, i pa hasi tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia wòrdu matá. Adorashon ta loke ta ripití ketu bai den Skritura. Dus Dios ke adorashon, diabel tambe ke. Tur loke Dios tin, enemigu ta imitá. Dus adorashon pa Dios den Revelashon 13 i Revelashon 14 ta sumamente importante. I enemigu tambe gusta e ke pa hende ador'é. Pasobra si el a proklamá su mes komo Dios ke men, e ta eksigí pa e wòrdu adorá. I awe pregunta ta yori, ta ken lo mi adorá? Dios òf diabel? I semper mi ta imaginá mi si bo puntra hende ken, e ta bisa bo lógikamente Dios. So tur hende na tinu ta bisa bo ta Dios nan ta adorá. Niun hende na tinu ta bisa bo ku nan ta bai adorá diabel. Pero diabel ta astuto, diabel ta sabí. Beibel ta bisa bo, Juan ocho 44, ku diabel ta kiko? Tata di mentira, ki ora ku e gaña, e ta gaña for di su mes naturalesa, nunka el a tene na e bèrdat, e tabata un gañadó for di prinsipio. Ok, e ta bisa adorashon. E ta bisa e Papa di Roma yori lo buska pa hende ador'é, Mene nos a bisa, pero lógikamente esun ku ta skondí tras di Roma papal ta ken? Nada mas i nada ménos ku enemigu mes, meskos den Génesis 3 ku e tabata skonde tras di e kolebra pa haña adorashon. Pues si Dios tin un iglesia, manera nos a bisa siman pasá, ku ta adorá den spiritu i bèrdat, e ta siña e bèrdat pa hende por adorá den spiritu i bèrdat, enemigu tambe tin su iglesia ku ta adorá den spiritu sí, pero den mentira. Anto finalmente nos a mira tur esei, mi ta skep esakinan i mi ta yega akinan, 2 Tesalonicense 2, 3, i nos ta bai lese. No laga ni un hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega, i e hòmber di piká keda manifestá, esta yu di pèrdishon, kende ta oponé i halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Oke, ora mi para ketu na esaki un ratu, pasobra ora bo wak tin bes riba YouTube, Bo ta mira hopi hende ta pensa ku e hòmber di Pikawo, pasobra nan tabata trahando e di tres tèmpel ayanan na Yerusalèm, anto algun hende, esei ta literal awoki, anto algun hende ta pensa, ah, e tèmpel na Yerusalèm ta wòrdu restorá, dus e hòmber di piká aki lo bai Yerusalèm bai sinta den e tèmpel. Pero ora bo studia mas a fondo bo ta mira ku ta Yerusalèm No ta literalmente ta bai den un tèmpel. No ta literalmente tin bai un kaminda. Dus finalmente nos tin ku komprondé bon, ta p'esei nos ta bai poko poko, pa nos komprondé ta kua tèmpel e ta referí na dje i na unda e ta referí na dje. Pero e punto akinan ta ku e enemigo ta usando akinan un hòmber, un hende, e ta yam'el e hòmber di piká. Oké. Nos tin dos iglesia. Iglesia ku ta adorá den spiritu i bèrdat i e iglesia infiel ku ta adorá den spiritu i mentira. Awor ban para ketu na esaki. Daniel 8, 23 te 25. E ta bisa, i durante di e último periodo di nan reinado, nan bisa esaki. E buki di Daniel ku Revelashon ta dos buki ku bo tin ku studia studia nan huntu pa bo por yega mas lihe na un konklushon. Òf mihó bisa, si bo no studia Daniel, bo no por komprendé Revelashon, ni visa versa. Oke, i durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgreshon a yega na kolmo di nan maldat, Un rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. E rei aki ta e mesun kachu chikí, ta e mesun muher den Revelashon 17, ku ta sintá riba lomba di e dragon. Ok. Anto e lo lanta, insolente, eksperto den trahamentu di kòmplòt, i e lo bira masha poderoso, ma no dor di su mes poder. Nos ta mir'el? Pasobra e di dos bestia ta Merka ta bai dun'é su poder. Dus e lo lanta di un forma insolento, eksperto den trahamentu di kòmplòt, e lo logra pa sinta bèk. Ok. I e lo destruí di un manera ekstraordinario. I lo prosperá i lo hasi loke kier, i lo destruí hòmbernan poderoso i e pueblo santu. I dor di su astusia, a, engaño, e lo hasi prosperá bou di su influensia, e lo halsa su mes den su kurason. Bo mira ketu bai e mesun karakterístika dje enemigu, Isaías 14, dor di halsa su mes pa sobresalá pa pa finalmente tuma lugá di Dios. Ok. E lo destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan. Nos sa ku esei ta referí na Hesus. Ma e lo wòrdu kibrá, no ku man di hende. Dios mes, segun Revelashon 17 versíkulo 1, Dios mes, segun Daniel 12, lo kaba ku e sistema aki. Dor ku hende mes individualmente, ami ku bo, E úniko kos ku nos por hasi ta kere bèrdat di Dios, apset'é, sta prepará pa si nos ta muri mes, nos muri den Kristu, òf si nos ta na bida, nos lo keda fiel te ora Hesus bin tuma nos den e nubenan di shelu. Oke, ban wak e promé strategia aki di Vatikano. Nos bai bèk, nos bai bèk versíkulo 25 di Daniel 8. E ta bisa, dor di su astusia, e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia. Kon mas? E ta insolente, eksperto den tramentu di kòmplòt. Ban wak awor. Kon e ta bai hasi su strategianan? Promé lugá, e tin ku hasi kiko? Trese su yu muhénan kas bèk. Oké, e ta bin ku su promé strategia. Kiko e ta? Nos ta kòrda Martin Lutero na aña 1517. Martin Lutero kiko el a hasi? El a el a start e movementu ku awe nos konosé komo e movementu protestant. Dikon? Pasobra Martin Lutero tabata un katóliko, e tabata un studia, el a siña, el a bira un saserdote katóliko. Martin Lutero tabata stima e Iglesia Katóliko. Esei ora nos ta mira, nos sera nan tur kaba, e ora nos ta mira Martin Lutero. Dus Martin Lutero, ke a pasa kuné? E tabata stima e Iglesia Katóliko, e tabata kere ku Iglesia Katóliko tin e bèrdat, ku ta e Iglesia di Dios. Pero ke a pasa ora ku el a kuminsá studia i ora e tabata bishitá yega kaminda ègt e sentro mes ta ayanan na Roma, el a mira ku nan tabata kontra òf nan tabatin siñansanan kontrali na Skritura. Anto e kiko el a hasi? El a kuminsá mustra nan awor ku lokual ku nan ta hasi no ta korekto. Pasobra Beibel ta bisa un kos, anto nan ta hasi otro kos. Pasobra dikon tabatin henter un negoshi den Iglesia Katóliko di indulgensia ku hendenan tabata paga sèn, duna sèn, pa nan haña pordon. Anto ora Martin Lutero a bai studia esaki, el a mira ku nò, nos ta salbá pa medio di grasia. Anto finalmente e kos aki a bira henter un lantamentu entre e ku e papanan. Dikon? Pasobra nan ta bisa e hòmber aki ta stroba nos negoshi i nan mester na nan dor ku nan sa ku Martin Lutero ta stima e iglesia, nan a yam'é bis'é tene ki pa e hala tras pa e stòp ku e siñansa ku e ta bezig kuné. Pero Martin Lutero a bisa a bisa nan, Proba mi ku Skritura si mi ta robes. Si Beibel ta bisa un kos, proba mi yori, anto yori mi ta stòp, mi ta hala tras. Pero nan no por a proba Martin Lutero ku lokual ku e ta siña ta inkorekto. Dus finalmente, Martin Lutero, mi a hasi e storia kòrtiku, bo por lesa e historia, Martin Lutero al finalmente a bai dilanti di korte den e tempu ei ku e papanan i finalmente nan no por a sali afó. Nan no por a apseptá e bèrdat i Martin Lutero a hañ'é obligatoriamente aunke e tabata stima e Iglesia Katóliko, pero el a hañ'é ta distansiá fo'i dje Iglesia Katóliko. Einan nos ta haña e lantamentu di e movementu protestante. Nada nos a sigui mira na aña 517 pa 2017 el a kumpli 500 aña di Reforma Protestant. Aki nos ta mira riba screen, e ta bisa despues di 500 aña e sikatris di e reforma den Europa a sana, segun Iglesia Katóliko, segun estudio. E ta bisa el Centro de Investigación Pew dice que las diferencias teológicas han desaparecido en un grado que podría haber impresionado a los cristianos en el pasado. El año pasado, los líderes de las principales iglesias católicas y protestantes en Alemania emitieron un texto conjunto que pedía la curación de los recuerdos de las divisiones del pasado. Esei tabata na 31 di ougùstùs 2017, nan a skirbi esaki. Anto, kiko ta pasa? Finalmente, Martin Lutero a separá for di Iglesia Katóliko komo ku nan no ke aseptá e bèrdat bíbliko, pero kiko a pasa? E Iglesia Katóliko a selebrá 500 aña, a di kon nan a selebrá e 500 aña. Anto, aki ku Papa ta bisa, ku Martin Lutero ker a renobá e iglesia, no dividí. En bèrdat, Martin Lutero su promé, su intenshon tabata pa e Iglesia Katóliko bolbe na bèrdat. Pero ora ku nan no tabata ke, el a obligá na separá for di Iglesia Katóliko. I lanta e ora ei e movementu protestante, ku ta nifiká e protesta kontra e herehia na Iglesia Katóliko. Ok, ku nos mira riba screen, nos mira Iglesia Katóliko selebrá 500 años de la Reforma Protestante. Ku nos mira atrobe, e ta bisa, en este año 2017 el mundo marca el quincuantismo, ¿cómo es verdad? Quincuagésimo aniversario. Quincuagésima. Sí, quincuagésima, no me mas straño, de la Reforma Protestante, un acontecimiento que la tradición nos dice comienza el 31 de octubre de año 1517, cuando Martín Lutero publicó sus 95 tesis en la puerta de la iglesia del castillo en Wittenberg, Alemania. Entonces, Martín Lutero a klaba e 95 tesis riba e porta di su iglesia. Esei tabata di protesta i tur hende tabata pasa pa kiko Martín Lutero tabata prediká. Anto, aki nos ta mira, segun Revelashon 3, e ta bisa ku herida mortal, ku Papa a haña, na aña 798, ta wòrdu kurá. I nos ta mira den notisia Crux, e ta bisa, ahora dijo, los católicos y protestantes están siguiendo el camino de la humilde caridad que conduce a la supremacía de la división y la curación de heridas. Trabajan juntos. Ok, vamos a mas mic abrí. Anto awor sera mic. Si no mi daña mi ta para meimei di estudio. Ok, mira dos mic abrí, m'a sera nan kaba. Awor no lag'é habrí. Ok. Anto, kiko ta pasa ei? Ok, kiko ta pasa akinan? Nos mira al finalmente e herida ta wòrdu kurá. I nan ta bis'é 26 di òktober, na aña 2017, i Beibel ta bisa nos, finalmente den Revelashon 3, ku e herida mortal kiko ta pasa kuné, lo e wòrdu saná. Anto, aki nos ta mira ku Beibel, a e profesia na aki ta aktual den nos tempu. Nos ta mira ku den notisia nan ta bisa ku herida ta wòrdu kurá i Beibel a bisa aña, dékada atras ku herida ta wòrdu kurá. I awe nos ta mira en realidat den notisia, den bida real. Na televishon i den prensa, media, nos ta mira ku en berdat nan ta papia di un sanashon òf un kurashon di heridanan di pasado. Ok. E ta bisa den e website Radio Vaticano, e ta bisa: "El ecumenismo es una tarea esencial de la Iglesia, el Papa a la Iglesia Evangélica Luterana de Alemania." Dus ecumenismo ta nifiká e unimentu bèk di religion. Dus Lutero, luteranonan, a fundador Martin Lutero, a separá for di Iglesia Katóliko, awor den ecumenismo, Roma, Vaticano, ku ta asina, bou di kara di Papa, e ta uni bèk luteranonan. I for aña den aña 19, den 1900, di akuerdo, 1929, ne, ya kaba nan a kuminsá uni. Den 1990 i piku, luteranonan ya a forma, a firma un aliansa kaba, bèk ku